Alan cucciolona Alan Alan è una cucciolona che c'è? tu abbracci guardate come è brava questa bimba puoi abbracciare forte forte ciao saluta saluta papà Alan saluta ciao eccola qua ciao saluta a tutti ciao è buono ancora sono ancora abbracciata dai giochino dai giochino dai lascialo sei pronta sei pronta te lo lancio Alan tieni eccola l'Alen vai Alan sei pronta? concentrati vai Alan pupatillo rimane qui grazie cosa vuoi? ciao amore vuole le coccole vuole le coccole vuole le coccole? vuole le prende vuole le prende le buce vuole le prende vuole le prende Biscottino! Alena, Alena è una vicinessa Biscottino! Biscottino!